mwaramutse mwaramutse uvuga ngo mu gitondo turavuga ngo mwaramutse njye indamutso ubu tugiye gutangira kwiga indamutso nyuma isomo rya kabiri turiga iminsi oke ngiye gutangira murabibona ngiye gutangira mukurikire neza indamutso good morning. Good morning. Good morning. Yangwa gute mwaramutse iki muvuga ngo mwaramutse idaptano mwiriwe idaptano hi hello ushobora gukoresha akaboko kamwe hi mwabonye dukoresha amaboko abiri twavuga ngo ujya ni igihe abantu ari benshi ushobora kuvuga uti hi muraho ariko ubikoresheje kamwe ari umuntu umwe babiri muraho byose ni kimwe umugoroba mwiza good evening umugoroba ntabwo ariko good evening ni good wagira ngo good okay. Night bishobora makuru meze neza meze nabi wumva abantu bashobora gukoresha ushobora no kuvuga uti meze nabi cyangwa meze nabi bisaba experience meze nabi ni meza murakoze hari abantu bavuga ngo murakoze oya fatanya murakoze murakaza neza ntabwo ushobora kubwita murakaza neza murabeho ndatekereza iyi ndamutso twayirangije ngiye kubereka iminsi y'icyumweru cyangwa icyumweru urashaka ngaho icyumweru iminsi y'icyumweru ntabwo ushobora kuvuga gutya iminsi ukoresha de mwibuke ko bisaba kumenya arufabe zose harimo ibintu byinshi bizagusaba gukoreshamo na arufabe imwe cyangwa zirenga ebyiri
urugero de, day, day, iminsi, day, days, iminsi, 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 iminsi y'icyumweru, iminsi y'icyumweru. Murabizi mwebwe nabigishije imibare, umuntu uzi imibare biroroshye hano kumenya iminsi, ukoresha intoki mu mibare. Urugero, kuwa mbere, kwa mbere, kuwa mbere, ntabwo ngo kuwa mbere, kuwa mbere, kuwa mbere, kuwa mbere, kuwa mbere, kuwa mbere, hano kuwa mbere, kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa kabiri. Twabona hano hejuru twavuga ngo kuwa mbere, kuwa mbere, kwa kabiri, kuwa kabiri, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa gatatu, kuwa gatatu, kuwa gatatu, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa kane. Uhita uzihina uje kugezemo hano kuwa kane, kuwa kane. Ziteshesheje intoki zose, izi ntoki. Kuwa gatanu, kuwa gatanu. Hejuru twarebye kuwa kane twakoresheje iki ngaka ngaka uba wakagenda imanuka kuwa kane, kuwa kane. Kuwa gatanu, kuwa gatanu. Izi ntoki zose ugomba kugaragara kuwa gatanu, kuwa gatanu, kuwa gatandatu. Ntabwo wagira gutyo ngo kuwa gatandatu, kuwa gatandatu, kuwa gatandatu. Ku cyumweru, ku cyumweru, cyumweru. Wabonye ko kubara iminsi, ngo kubara iminsi y'icyumweru bisaba kumenya imibare muri sign language, sign language. Naho iminsi ugomba kubimenya ko biri mu mibare. Kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, icyumweru. Ndarangije nshaka abantu bakurikiye bagerageze gusubiramo, bapate simwe, abantu bagiremo uruhare bakora sign language bagerageze.